Arkadaşlar merhaba, OPC Türkiye'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda SQL Server için DSN nasıl oluştururuz ondan bahsedeceğim. Hemen hızlı bir şekilde CAP Server X'imi açıyorum. Burada Datalogger üzerinden gideceğim şimdi DSN oluşturmayı. Ama aynı işlemi Connectivity kısmında ODBC Client Driver'ını kullanırken de karşılaşabilirsiniz. Şimdi sağ tarafta DSN'i seçtiğimiz bölüm var. Burada Configure DSN deyip biz bir DSN tanımlayabiliriz. Ama burada bir sistem DSN oluşturmamız lazım. Bunun için CAP Server'ı açtığımızda bu şekilde bir admin yetkilerimizin olmadığına dair bir iletiyle karşılaşabiliriz. O yüzden bilgisayarımızdan yönetimsel araçları, İngilizce Administrative Tools'u açıp oradan DSN eklememiz lazım. Burada 32 bit ve 64 bit olarak iki tane ODBC veri kaynağı göreceksiniz. Buradan 32 biti seçmeniz gerekli. Bunu kapatıyorum. Burada bazen eklediğiniz zaman en son adımda buraya uygulanmadığını görebilirsiniz. O yüzden yönetimsel araçlardakini kullanmanız daha iyi olur. Burayı kapatıyorum. 32 bit ODBC veri kaynağını açıyorum. Sistem DSN'ine geliyorum. Ve ekle diyorum. Daha sonra buradan SQL Server'ı seçiyorum ve finish diyorum. Daha sonra oluşturacağım bu DSN'e bir isim veriyorum ve server'ımı seçmem gerekli. Buradan lokalimdeki SQL Server'ımı seçiyorum. Next diyorum. Daha sonra Authentication penceresi geliyor. Buradan SQL Authentication'ı seçmeniz daha iyi olur. Ya da Windows Authentication ile devam etmek istiyorsanız gireceğiniz kullanıcının bazı yetkinliklere sahip olması gerekiyor. Bunlar için ayrıca Datalogger manueline bakabilirsiniz. Ama varsa elinizde mümkünse SQL Authentication'ı kullanmanız daha iyi olur. Daha sonra ben kullanıcı bilgilerimi buraya giriyorum. Daha sonra istersem veri tabanımı değiştirebiliyorum. Default olarak gelen master veri tabanı. Ama daha önceden oluşturduğunuz bir veri tabanı varsa buradan değiştirebilirsiniz. Bu oluşturacağınız DSN sadece bu veri tabanı için geçerli olacaktır. Eğer başka bir veri tabanının altına tablolar halinde verilerinizi dizmek istiyorsanız yeni bir DSN oluşturmanız gerekmekte. Buradan database'imi de değiştirdim. Next diyorum. Buradaki ayarlarımı default bırakıyorum. Eğer sizin gördüğünüz, değiştirmeniz gerektiğini düşündüğünüz ayarlar varsa buradan onları değiştirebilirsiniz. Finish diyorum. Daha sonra bir bağlantımı kontrol etmem gerekli. Veri kaynağımı test ediyorum ve düzgünce tamamlandığını söylüyor bana. OK diyerek DSN ekleme işlemini bitiriyorum. Burada listede göreceksiniz zaten. OK deyip bunu kapatıyorum. Daha sonra Datalogger'da da aynı test DSN'i görmem lazım. Ama buranın güncellenmesi biraz sürüyor. Tekrar bir girip bakalım. Test DSN'im geldi buraya. Daha sonra bunu seçerek ilerleyebilirim. Ve seçtiğim SQL Server'ın seçtiğim veri tabanının altına tablolar oluşturabilirim. Oraya verilerimi loglayabilirim. DSN oluşturmak bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.